Le disparé a mi hermana en la rodilla con el revólver de nuestro padre, no para matarla, sino para que sintiera el mismo dolor que me había infligido durante 30 años de desprecio. La sangre salpicó el mármol del salón principal de la casa familiar en La Moraleja, y por primera vez en su vida perfecta, ella gritó mi nombre como si fuera una oración. En ese instante, supe que la venganza no era solo un acto, era el renacimiento de un hombre que todos habían enterrado vivo. No fue un crimen impulsivo. Lo planeé durante meses, mientras firmaba los papeles de la herencia que me convertían en el dueño absoluto de Bodegas Heredia, el imperio vinícola que nuestro padre construyó con sudor y traiciones. Ella, la hija prodigio, la que siempre brilló en las portadas de revistas madrileñas, pensó que el testamento era un error clerical. Pero yo, el hijo olvidado, el accidente de la segunda esposa, había esperado este momento como un lobo acecha a su presa. Y entonces, mientras ella se retorcía en el suelo suplicando misericordia, le susurré: «Bienvenida a mi mundo, hermana. Ahora, pagas con la verdad. Me llamo Javier Heredia, y si alguna vez has sentido que tu propia sangre te ahoga, sabrás de qué hablo». Nací en 1990, en una noche de tormenta que azotó las colinas de La Rioja, donde las vides de mi padre se mecían como almas en pena bajo la lluvia torrencial. Mi madre, una andaluza de ojos fieros y manos callosas, fue la segunda esposa de don Antonio Heredia, el rey del vino español. Él la conoció en un bar de Sevilla, borracho de Jerez y de soledad tras la muerte de su primera mujer. Yo fui el fruto de esa pasión efímera, un bastardo en los ojos de la alta sociedad madrileña que frecuentaba. Ella, mi media hermana mayor, tenía 8 años cuando llegué. Desde el primer día, me miró como si fuera una mancha en el linaje impecable de los Heredia. «No eres uno de nosotros», me dijo una vez, con esa voz melosa que usaba para encantar a los inversores en las catas de Burdeos. Tenía el cabello rubio como el sol de Castilla, ojos verdes heredados de la madre muerta, y una ambición que la convertía en el arma perfecta de nuestro padre. Él la moldeó a su imagen, dura, calculadora, dispuesta a pisotear a quien fuera por el trono. Crecí en las sombras de la finca principal, un palacio neoclásico en las afueras de Madrid, rodeado de hectáreas de viñedos que olían a tierra fértil y promesas rotas. Mi madre trabajaba en las bodegas como una esclava, limpiando barriles y pisando uvas hasta que sus pies sangraban. Yo la ayudaba después de la escuela, un internado público en Logroño donde los hijos de los peones me llamaban el bastardo del patrón. Ella me ignoraba en las cenas familiares, se sentaba a la derecha de padre, riendo con sus anécdotas de tratos en Nueva York, mientras yo comía en la cocina con los sirvientes. Recuerdo la primera traición como si fuera ayer. Tenía 12 años, y padre me prometió un puesto en la empresa al cumplir los 18. «Serás mi mano derecha, Javier. Aprende el negocio desde abajo». Pero ella, con 16, ya planeaba su futuro en la Universidad Complutense, estudiando administración y dirigiendo. Una noche, la oí en el estudio de padre, susurrando: «Papá, Javier es débil. Lo distraerá con sus tonterías andaluzas. Déjame a mí encargarme de todo». Él rió, pero al día siguiente, mi aprendizaje se convirtió en tareas humillantes: limpiar los tanques de fermentación, cargar cajas bajo el sol abrasador. Ella pasaba en su Mercedes nuevo, saludándome con una sonrisa falsa que ocultaba el veneno. Los años se deslizaron como vino en una copa mal llena. Mi madre murió cuando yo tenía 17, de un cáncer que devoró sus pulmones como las plagas devoran las cosechas. Padre ni siquiera asistió al funeral, estaba en una feria en Tokio. Yo vendí su collar de perlas, el único recuerdo que tenía, para pagar el ataúd. Ella envió flores, con una nota: «Lo siento por tu madre,
Era una buena sirvienta. Aquellas palabras me quemaron más que el ácido. Juré entonces que algún día ella pagaría. No con dinero, eso era su Dios, sino con el alma. Entré en la empresa a los 22, como un peón más. Bodegas Heredia era un monstruo, exportaba a 50 países, facturaba millones, y controlaba el mercado de tempranillo en España. Padre me asignó el departamento de logística, un agujero negro de números y retrasos, mientras ella ascendía a directora de marketing. La vi cerrar tratos con multimillonarios árabes, posando en yates en la Costa Brava, siempre con un hombre diferente a su lado. Yo, en cambio, dormía en un apartamento minúsculo en Usera, comiendo migas de pan y soñando con venganza. Una noche de 2000 Queens, durante una tormenta que recordaba mi nacimiento, padre me llamó a su despacho. Estaba demacrado, su piel amarilla como el vino oxidado. Javier, el cáncer me come. He cambiado el testamento. Todo será tuyo, las bodegas, las fincas, el nombre. Parpadeé, incrédulo. Y ella, él tosió. Sangre en el pañuelo. Ella ha tomado demasiado. Es ambiciosa, pero codiciosa. Tú eres el equilibrio, hijo. El que ha sufrido en silencio. Lágrimas rodaron por mis mejillas. No de tristeza, sino de rabia contenida. Él murió 2 semanas después, en una clínica suiza, dejando un imperio en mis manos temblorosas. La lectura del testamento fue un circo. Abogados en trajes caros, primos lejanos oliendo a codicia. Ella entró como una reina, besando mejillas y susurrando condolencias. Cuando el notario leyó mi nombre como heredero único, su rostro se congeló. Imposible. Papá me lo prometió todo, gritó, golpeando la mesa de caoba. Yo me quedé callado, saboreando el silencio que precede a la tormenta. Esa noche, en la casa vacía, abrí el revólver de padre, un Webley antiguo de la guerra civil, y lo cargué. No para matarla. Aún no. Solo para recordarme que el poder, al fin, era mío. Pero la venganza no es un camino recto. Hay curvas, precipicios, y a veces, espejismos que te hacen dudar de tu propia cordura. Empecé pequeño, cambié las cerraduras de su oficina en la sede central de Chamartín. La llamé por teléfono, mi voz calmada como el Ebro en calma. Hermana, el juego ha cambiado. Si quieres tu puesto, ruega. Colgué antes de que pudiera maldecirme. Al día siguiente, la vi en el aparcamiento, furiosa, gritando a los guardias que yo había contratado. Sonreí desde mi ventana. El sol de Madrid bañando mi nuevo escritorio. Pero en el fondo, un nudo se formaba. ¿Y si padre había mentido? ¿Y si esto era solo el comienzo de mi propia caída? Los meses siguientes fueron un torbellino. Ella no se rindió. Contrató abogados. Filtró rumores a la prensa. El bastardo roba el legado de los Heredia. Y sedujo a inversores clave para boicotearme. Yo respondí con frialdad, congelé sus cuentas. Despedí a sus aliados. Y contraté detectives para hurgar en su vida. Descubrí amantes, deudas de juego en casinos de Marbella, y un aborto secreto en una clínica de Barcelona. Armas perfectas. Pero cada revelación me dolía más de lo que esperaba. ¿Era esto justicia? ¿O solo mi propia oscuridad reflejada? Una noche, solo en la bodega principal, probé un reserva de 1945, el año de nacimiento de padre. El vino era fuego en la garganta, recuerdos en cada sorbo. Pensé en mi madre, en sus canciones andaluzas que tarareaba mientras pisaba uvas. Javierito, la sangre no miente, pero el corazón sí. ¿Tenía razón? ¿Era ella solo un monstruo? ¿O había grietas en su armadura que yo ignoraba? Apuré la copa y cargué el revólver de nuevo. Mañana, la confrontaría. Mañana, el primer disparo simbólico caería. El sol de julio caía como un yugo sobre los viñedos de La Rioja.
donde yo había convocado a ella para nuestra primera negociación formal. La finca Bodegas Heredia al sur era mi territorio ahora, hileras interminables de tempranillo madurando. El aire cargado de tierra roja y promesas de cosecha. Llegué en el Range Rover negro que había sido de padre, con el motor rugiendo como mi pulso. Ella ya estaba allí, apoyada en su Audi descapotable, gafas de sol ocultando sus ojos traidores, un vestido blanco que gritaba inocencia fingida. ¿Qué quieres, Javier? ¿Humillarme en público? Su voz era hielo astillado, pero noté el temblor en sus manos. La ignoré, caminando entre las vides, arrancando una uva y exprimiéndola hasta que el jugo manó rojo entre mis dedos. Esto es lo que queda de nosotros, ella. Sangre de la tierra. Tú siempre quisiste exprimirme como a esta uva, ¿verdad? Ahora, yo decido cuándo parar. Se quitó las gafas, revelando ojeras que delataban noches en vela. Papá era un idiota senil. Me prometió todo, las exportaciones a Asia, la fusión con los franceses. Tú no sabes nada de negocios. Solo de resentimientos baratos. Me acerqué, el revólver pesado en el bolsillo de mi chaqueta. Resentimientos que tú plantaste, hermana. ¿Recuerdas cuando sabotajeaste mi promoción en 2012? Cambiaste los informes de logística para que pareciera incompetente. Perdí un año entero, mientras tú volabas a París en jet privado. Su risa fue amarga, como vino agriado. Eso fue negocio, Javier. Sobrevivir en esta familia es una guerra. Papá me enseñó a ganar. Hice un gesto a los trabajadores hombres curtidos de mi tierra andaluza, leales a la memoria de mi madre, y ellos rodearon el claro. Estos hombres saben de guerras reales. La tuya es de salón. Firma esto, una renuncia total a cualquier reclamación. O te arruino públicamente. Tus deudas en Marbella, tus amantes casados. Todo saldrá a la luz. Pálida. Firmó el papel con pluma temblorosa. Pero en sus ojos vi el fuego, no rendición, sino cálculo. Esa noche, en mi hotel en Haro, recibí la primera llamada anónima. Señor Heredia, su hermana no es la única con secretos. Pregunte por el accidente de 1995. Colgué, el corazón martilleando. ¿Accidente? Recordé vagamente un choque en la autopista de Madrid, donde mi madre perdió a un bebé no nacido. Ella tenía 13 años entonces. ¿Coincidencia? Al día siguiente, contraté a Miguel, un ex policía de Bilbao con cicatrices de ETA y un olfato para la podredumbre. Encuentra todo sobre ella, Miguel. Desde la cuna. Él asintió, sus ojos grises como el Cantábrico. Mientras tanto, yo tomaba el control, reuniones con banqueros en la sede de Madrid, catas con distribuidores italianos, expandiendo la marca a Latinoamérica. El dinero fluía, pero el sueño era turbio. Soñaba con mi madre, susurrando, mira más allá de la ira, hijo. Miguel regresó una semana después, con un dossier que pesaba como plomo. Nos sentamos en un bar de tapas en el casco viejo de Logroño, el humo de los cigarros envolviéndonos. Tu hermana era una niña problemática. Celos enfermizos desde que llegaste. En 1995, manipuló el freno de la bicicleta de tu madre, un sabotaje infantil, pero letal. El accidente del coche fue Cabelab, tu padre lo encubrió para proteger el nombre. El mundo se inclinó. Lágrimas calientes rodaron por mi rostro, mezclándose con el chacoli que bebía. Pruebas. Miguel deslizó fotos granuladas, huellas dactilares infantiles en el cable cortado. Un diario de ella con entradas furiosas, mamá no necesita otro bastardo. La rabia me consumió como un incendio en los viñedos. Conduje esa noche a Madrid, irrumpiendo en el ático de ella en Salamanca. Ella abrió la puerta en bata de seda, un gin tonic en la mano, oliendo a perfume caro y derrota. Fuera, loco, gritó.
Pero la empujé adentro. El dossier volando como confeti sangriento. Asesina. Mataste a mi hermano en el vientre de mi madre. Se derrumbó en el sofá, sollozando no de miedo, sino de algo roto. Era una niña, Javier. Celosa, sí. Papá me pegaba por no ser perfecta. Tú eras la prueba de su debilidad. Corté el cable pensando en asustarla. No en Dios. No lo sé. Papá lo supo y me mandó a un internado en Suiza. Me salvó, pero me odió por ello. Por un instante, vi a la niña en ella, frágil, abandonada. Pero la ira era un río desbordado. Salvada para robarme la vida. Mañana, te demando por homicidio imprudente. La prensa te destrozará. Salí. El eco de sus gritos persiguiéndome por el pasillo. En el coche. Llamé a Miguel, profundiza. Hay más. Él murmuró, cuidado, jefe. La sangre heredia envenena a quien la toca. Los días siguientes fueron un vórtice. Ella contraatacó, aliados en el consejo directivo filtraron documentos falsos, acusándome de malversación. La policía allanó mi oficina. Un circo de flechas en Gran Vía. Yo respondí con una rueda de prensa, la verdad saldrá. Mi familia es un nido de víboras, y yo soy la que muerde de vuelta. Las acciones de la empresa cayeron un 15%, pero gané simpatía pública, el hijo olvidado contra la heredera cruel. En privado, el peso me aplastaba. Bebía solo, recordando las palizas de padre cuando defendía a mi madre. Eres débil, Javier. Como ella. Entonces llegó el primer aliado inesperado, Carmen, la abogada de la familia. Una sevillana de 50 años con curvas generosas y una mente afilada como un cuchillo jamón. Tu padre me confió un sobresellado, para abrir solo si las cosas se ponían feas. Lo abrió en mi despacho. Su perfume a jazmín calmando el caos. Dentro. Una carta, Javier. Silis esto. Ella ha intentado reclamar lo que es tuyo. Pero hay un secreto, tú no eres mi hijo biológico. Eres el hijo de mi hermano gemelo, muerto en la posguerra. Te adopté para salvarte de la pobreza. Pero ella lo sabe desde los Queens. Úsalo con sabiduría. El mundo se fracturó. ¿No era sangre de su sangre? Porque el odio. Entonces, Carmen me miró, con pasión en sus ojos castaños. Antonio te amaba a su manera retorcida. Ella te odia porque eras la elección de él, no ella. Toqué el revólver en el cajón, tentado. Pero no. La venganza necesitaba capas. Ayúdame, Carmen. Hagamos que ella confiese. Ella sonrió, felina. Por el legado. Y por tu madre. Esa noche, en la cama de Miss Witten Elwitz, soñé con vides estrangulándose mutuamente. Desperté sudando, sabiendo que el clímax se acercaba. Ella me había robado una infancia, yo le robaría su alma. La vendimia de 2025 fue un ritual sangriento bajo el cielo implacable de La Rioja. Miles de jornaleros pisaban uvas en lagares de piedra. El mosto rojo salpicando piernas como heridas frescas. Yo supervisaba desde la colina, con binoculares. Viendo a ella infiltrarse entre los trabajadores, había sobornado a un capataz para sabotear la cosecha, vertiendo químicos en los tanques. Miguel me alertó a tiempo, la detuvimos en el acto, su rostro sucio de tierra, gritando obscenidades andaluzas que ni yo conocía. Maldito impostor. No perteneces aquí, escupió, mientras los guardias la esposaban temporalmente. La solté aún no era el momento, pero planté la semilla, confiesa el accidente de 1995. Y quizás te deje un céntimo. Se rió, histérica. Confesaré algo mejor, tu herencia es una farsa. Papá te dio las riendas porque te compadecía, no porque valieras. Sus palabras dolieron como sal en una llaga. Pero Carmen,
A mi lado. Susurró, es bluff. Usa el secreto del gemelo. Regresé a Madrid esa noche. El tren AVE cortando la oscuridad como mi mente. Carmen me esperaba en mi apartamento, con una botella de Oporto y documentos frescos. He contactado a un primo en Andalucía. Confirma, tu verdadero padre era Manuel, el gemelo de Antonio, ejecutado en 1939 por republicanos. Antonio te crió como suyo para redimirse. Bebí profundo, el alcohol avivando la ira. ¿Por qué ella lo sabe y yo no? Carmen se acercó. Su mano en mi rodilla, un toque que era consuelo y algo más. Porque Antonio se lo contó en un momento de debilidad, para que te vigilara. Ella lo usó como arma. Hicimos el amor esa noche, no por pasión, sino por necesidad, dos almas heridas buscando ancla en la tormenta. Al amanecer, con su cabeza en mi pecho, juré, la destruiré, Carmen. Pero limpiamente. Ella besó mi cicatriz, una marca de infancia, de una paliza de padre. No te pierdas en ella, Javier. La venganza es un espejo, refleja lo peor de ti. Los conflictos se multiplicaban como malas hierbas. En el consejo, un voto de no confianza impulsado por aliados de ella. La prensa sensacionalista Hola, Lecturas publicaba fotos mías con prostitutas pagadas por ella misma. La policía investigaba el accidente de 1995, gracias a una denuncia anónima que Miguel rastreó hasta su teléfono. Y en lo personal, un vacío, amigos falsos huían, amantes pasadas me bloqueaban. Solo Carmen quedaba. Su lealtad un bálsamo. Planeamos el contraataque en una cena en Botín, el asador más antiguo de Madrid, donde el humo del lechazo nos envolvía como secretos. Invítala a una cata privada, sugirió Carmen. En la bodega secreta de padre. Allí, la confrontamos con el dossier completo. Envíe la invitación, paz temporal. Ella. Por el vino que nos une. Ella aceptó, ansiosa por un respiro. La cata fue bajo tierra. En las catacumbas de la finca principal, bóvedas de ladrillo húmedo, iluminadas por antorchas, botellas centenarias en nichos como tumbas. Llegó con un vestido negro ceñido, tacones resonando como disparos. Bonito mausoleo para tu ego. Bromeó, pero su voz temblaba. Serví un Ribera del Duero de 1968, el año de su nacimiento. Brindemos por los secretos familiares. Bebió, ojos fijos en mí. Empecé suave, mostré fotos del sabotaje en la vendimia. Esto te cuesta 10 millones en demandas. Ella palideció, pero contraatacó, tú disparaste primero al congelar mis activos. ¿Dónde está la justicia? Subí la apuesta, el diario de su infancia. Páginas escaneadas. Quiero que el bastardo desaparezca. Bonitas palabras para una niña de 13. Lágrimas brotaron, pero no de remordimiento, de rabia. Eras una amenaza. Papá te prefería porque eras puro, como el tío Manuel, el mártir. Me llamó la egoísta por siempre. El aire se espesó como mosto fermentando. Saqué la carta de padre, leyéndola en voz alta, el secreto del gemelo. Ella rió, un sonido quebrado. Sabías que no era tu sangre, y aún así, me robas todo. ¿Por qué? Porque el dolor no pregunta por lazos de sangre. Tú me lo enseñaste. En ese momento, el duist menor, Carmen entró desde las sombras, grabadora en mano. Confiesa, ella. El accidente, los sabotajes. O esto va a la fiscalía. Ella se levantó, copa en mano, y la estrelló contra la pared. Vidrios y vino rojo salpicaron como sangre. Malditos. Papá nos destruyó a todos. Corrió hacia la salida, pero tropezó, revelando un teléfono oculto grabando todo. Traidora. Grité, pero ella ya huía, riendo maníacamente. Ahora el mundo sabrá que no eres un Heredia. Esa noche, el video se viralizó en redes, yo,
El tirano. Confrontando a la víctima. Las acciones cayeron otro 20%. Protestas frente a la sede. Carmen me abrazó en la oscuridad, es un farol. Borramos el audio antes. Pero el daño estaba hecho. La duda me carcomía, ¿era yo el monstruo? Bebí hasta el amanecer. El revólver llamándome como un amante. Miguel llamó al alba, jefe. Hay más. Ella planea una demanda por paternidad falsa. Pero encontré algo en los archivos de Suiza. Cuando la mandaron al internado, ella dio a luz. Un niño. Abandonado. El mundo giró. ¿Un sobrino? ¿La grieta en su armadura? Decidí ir más profundo. La venganza ya no era solo mía, era por los fantasmas que nos perseguían. Madrid en otoño es una amante traicionera, hojas doradas cayendo como mentiras. El retiro lleno de parejas que ignoran las grietas en sus almas. Yo caminaba por sus senderos. Revólver en la bandolera oculta. Planeando el siguiente movimiento mientras ella se lamía las heridas en su exilio autoimpuesto, un piso franco en Malasaña. Financiado por amantes descartados. Carmen me actualizaba, está reclutando. Ex empleados. Periodistas corruptos. Quiere una junta extraordinaria para destituirte. La junta se celebró en la sala de cristal de la Torre Kio, con vistas al Bernabéu y al caos urbano. Entré flanqueado por Miguel y Carmen. Mi armadura de traje Armani. Los directivos hombres de panzas y codicia murmuraban. Ella presidía virtualmente. Su rostro en pantalla grande. Maquillada para la guerra. Señores, Javier no es un líder. Es un resentido que destruirá nuestro legado. Presentó pruebas de emails falsos. Belensis manipulados. Me levanté. Voz firme como roble riojano. Ella habla de legado. Pero el suyo es de mentiras. Proyecté el dossier, sabotajes. El diario. El video editado de la cata. Jadeos colectivos. Un inversor. Don Rafael de Zaragoza. Tosió, esto es escandaloso. Ella palideció en la pantalla. Falsificaciones. Javier. El impostor. Quiere borrarme. El voto fue 7-5 a mi favor. Pero el costo fue alto. 2 aliados desertaron. Susurrando de trauma familiar. Después, en el ascensor, Carmen me besó, ganaste una batalla. Pero la guerra. No terminé la frase. Miguel irrumpió, ella escapó. Está en Barcelona, contactando abogados internacionales. Viajé esa noche. Ave a toda velocidad. El paisaje borroso como mi cordura. Barcelona era tentación, mar Mediterráneo brillando. Gaudí susurrando locuras arquitectónicas. La encontré en un café de Gracia, fumando rubio americano, rodeada de lobos en trajes baratos. Me acerqué solo, sin arma aún no. Hermana, hablemos como adultos. Se giró, ojos rojos de insomnio. Adultos. Como cuando me enviaste a la ruina, despidiendo a mi equipo. Nos sentamos en un banco del Parkway, mosaicos ondulando como serpientes. El niño. Ella. El que abandonaste en Suiza. ¿Por qué? Lágrimas reales esta vez, surcando su maquillaje. Tenía 16. Un profesor. Me violó en el internado. Papá lo encubrió, como todo. El bebé era vergüenza. Lo di en adopción. El viento salado trajo su confesión, te odio porque eras libre de eso. Papá te protegió. A mí me usó. Por un segundo, la odié menos. Vi a la víctima en ella, rota por el mismo monstruo. Entonces, detengamos esto. Firma una tregua. Sacó un sobre, ya lo hice. Pero con condiciones, 30% de la empresa. Y que reveles tu non sangre públicamente. Rey. Amargo. Chantaje. Clásico Heredia. Me fui. Pero sus palabras ecoaban, ¿y si la tregua era mi salvación? De vuelta en Madrid. El twist se cernía.
Carmen me confrontó en mi oficina. Miguel encontró el acta de adopción del niño. Lo adoptó nuestro padre, bajo otro nombre. Es tu medio hermano, Javier. Y ella lo sabe. El suelo se abrió. ¿Otro bastardo? ¿Padre criando al fruto de una violación para atormentarnos? Llamé a Miguel, encuéntralo. Ahora. El joven se llamaba Álvaro, 28 años. Un barista en Valencia con tatuajes y ojos como los de ella. Lo contacté por email anónimo. Familia perdida te busca. Se reunió conmigo en una playa de Cullera. Olas rompiendo como juicios. Alto. Delgado. Con una cicatriz en la ceja. Ella es mi madre biológica. Me lo dijo hace un mes, cuando todo explotó. Contó, criado en orfanatos. Luego por padre como sobrino lejano. Antonio me prometió la empresa si la protegía. Pero te vi en las noticias. El héroe olvidado. ¿Por qué no me dijiste? Le conté todo, el testamento, las traiciones. Lágrimas en sus ojos verdes. Ella me usó como peón. Quiere que testifique contra ti. El lazo se formó, hermanos por accidente, unidos por venganza. Ayúdame, Álvaro. Sé el testigo que la hunda. Asintió. Fuego en la mirada. Regresamos a Madrid juntos, planeando el clímax. Ella nos citó en la casa familiar para negociar. Sabía que era trampa, había contratado matones para persuadirme. Pero con Álvaro y Miguel, entramos armados de verdad y mentiras. La casa en La Moraleja olía a jazmín marchito. Ella en el salón, copa en mano, sonriendo como una viuda negra. Bienvenido, impostor. ¿Y quién es el chico lindo? Álvaro dio un paso, tu hijo. Mamá. El que abandonaste. Su copa cayó, cristal rompiéndose como su fachada. El caos estalló, confesiones, gritos, lágrimas. Papá nos destruyó a todos, aulló ella. Yo saqué el revólver, paga, hermana. Por mi madre, por Álvaro, por mí. Pero Álvaro intervino, no con sangre. Con justicia. Llamamos a la policía. Su arresto por sabotaje y extorsión fue en vivo. Flechis eternos. Creí ganar. Pero el twist mayor acechaba en su bolso. Una carta de padre a ella, si Javier hereda. Protégelo. Él es el único puro. Tú. Eres mi error. ¿Protección? ¿Todo era un juego para endurecerme? La noche terminó en silencio. Pero el veneno corría más profundo. La policía se llevó a ella esposada. Su grito resonando en los pasillos de mármol como un lamento flamenco. Javier. Esto no termina. ¿El legado es mío? La vi subir al coche patrulla. Luces azules tiñendo su rostro de azul espectral. Y por un instante, piedad me invadió. Pero la apagué. La piedad es para los débiles. Y yo había sido débil demasiado tiempo. Álvaro se quedó a mi lado, temblando. Es mi madre. Hice lo correcto. Le puse una mano en el hombro. El peso del revólver aún en mi bolsillo. La justicia no es cómoda, hermano. Pero es necesaria. Carmen llegó minutos después. Su coche derrapando en la grava. La prensa está enloqueciendo. Heredia Gate Chending. Nos refugiamos en el estudio de padre. Botellas de coñac abriéndose como venas. Bebimos en silencio al principio. El fuego del licor avivando confesiones. Álvaro habló de su vida, orfanatos en Tarragona. Trabajos precarios. La llamada de ella hace un mes. Ven, hijo. Es hora de reclamar lo tuyo. La había usado para infiltrarse, prometiéndole un puesto ejecutivo. Me mintió desde el principio. Carmen, con ojos vidriosos, reveló su propio secreto. Antonio me amaba. Javier. Fui su amante durante años. Tú. Eres el hijo que siempre quiso conmigo, pero con tu madre fue un error de juventud. El mundo giró de nuevo. Carmen. Mi madrastra secreta. Padre.
Un laberinto de amores tóxicos. La ira bulló, pero la contuve. Todos somos marionetas en su teatro. Miguel irrumpió entonces. Teléfono en mano, jefe. Ella escapó. Sobornó a un guardia en comisaría. Está huyendo a Portugal. Pánico. La venganza se deshilachaba. Encuéntrala. Usa todos los contactos. Él asintió, desapareciendo en la noche. El clímax se precipitó 2 días después, en una tormenta que azotaba la sierra de Guadarrama. Recibí un mensaje, finca abandonada en Cercedilla. Ven solo, o Álvaro muere. Era de ella había secuestrado a mi nuevo hermano durante una visita familiar falsa. Conduje como un poseído. El Range Rover devorando curvas. Lluvia cegadora en el parabrisas. El revólver cargado. Carmen suplicando por teléfono, llama a la policía. Javier, no vayas solo. Llegué al amanecer. La finca un esqueleto de piedra entre pinos goteantes. Ella esperaba en el patio, empapada, con Álvaro atado a una columna, un cuchillo de cocina en su garganta. Bienvenido al final, hermano. Su voz era un siseo, ojos enloquecidos por la derrota. Firma la empresa de vuelta a mí, o corto su cuello como corté los frenos hace 30 años. El agua corría por mi rostro, mezclándose con sudor frío. Estás acabada. Ella. La policía te busca. Esto es suicidio. Ella rió, histérica, presionando el cuchillo, una gota de sangre en el cuello de Álvaro. Él gimió, Javier. No. Mi mano fue al bolsillo, el Webley frío contra mi piel. Baja el cuchillo. Hablemos como familia. Familia. Escupió. Papá nos jodió a todos. Me dijo que tú eras el elegido porque eras sangre pura del tío. Me usó para endurecerte, como un entrenamiento. Y a mí me dejó pudrirme. Lágrimas y lluvia. Saqué el revólver lentamente, apuntando al suelo. Lee esto. Le lancé la carta final de padre, impermeable en su sobre, ella. Silis esto. Perdóname. Javier hereda porque tú eres demasiado como yo, destructiva. Protégelo, o destrúyete. Sus ojos se abrieron. El cuchillo temblando. Mentira. Pero lo sabía verdad. El twist golpeó, todo era un plan de padre para que nos destruyéramos mutuamente, forjando al superviviente más fuerte. Nos usó como vides para podar, murmuré. Ella sollozó, el cuchillo cayendo. Lo odio. Te odio. Me odio. Álvaro se liberó, corriendo a mis brazos. En ese instante de vulnerabilidad, ella se abalanzó no con arma, sino con uñas, arañando mi rostro como una fiera herida. Luchamos en el barro, lluvia azotando, cuerpos resbalando. Muere, impostor, gritó. Apunté el revólver, el gatillo apretándose por instinto. El disparo retumbó como trueno en su rodilla, como planeé meses atrás. Cayó aullando, sangre diluyéndose en charcos. La policía llegó minutos después, alertada por el GPS de Miguel. La esposaron de nuevo, esta vez para siempre, cargos por secuestro, extorsión, tentativa de homicidio. Yo, cubierto de barro y sangre, miré al cielo gris. Victoria. Pero hueca. Carmen me abrazó en el hospital, donde curaron mi rostro arañado. Su acabó. Amor. Álvaro. Vendado. Sonrió débil, somos familia ahora. De verdad. Pero en el fondo, el eco, padre nos había roto para siempre. Los meses post-clímax fueron un purgatorio lento. Ella languideció en la cárcel de Soto del Real, esperando juicio por una retahíla de cargos que la enterrarían de por vida. La vi una vez, a través de cristal blindado, su rostro demacrado, rodilla vendada como un estigma. Javier. Lo siento, murmuró, voz ronca por el silencio carcelario. No por el dolor,
sino por la verdad. Papá nos creó para odiarnos. Yo solo seguí el guión. Le di la espalda, saliendo sin palabras. El perdón era un lujo que no merecíamos ninguno. Bodegas Heredia renació de las cenizas. Con Álvaro como vicepresidente, su frescura juvenil atrayendo millennials a las catas. Y Carmen como consejera legal. Expandimos a vinos ecológicos, ganando premios en Vinitaly. Las acciones se dispararon. El nombre Heredia ahora sinónimo de resiliencia. No escándalo. Entrevistas en El País, de la traición a la redención. Titulaban. Yo sonreía para las cámaras. Pero en privado. El revólver descansaba en una caja fuerte. Un recordatorio de lo cerca que estuve del abismo. La sociedad reaccionó en cadena, primos lejanos demandando tajadas. Ex aliados de ella suicidándose por deudas. La prensa diseccionando nuestra dinastía disfuncional. Madrid chismeaba en terrazas de Chueca. ¿Sabías que el bastardo era el bueno? Yo ignoraba. Enfocándome en la tierra, plantando nuevas vides en La Rioja, dedicadas a mi madre. Raíces puras. Las llamé. Pero las consecuencias no cesaban. Una noche de invierno. En la casa de la Moraleja ahora mía. Álvaro confesó, ella me escribió. ¿Quiere verme? Dudé. Pero accedí visitas supervisadas. En la prisión. Lo vi abrazarla. Lágrimas compartidas. Perdóname, hijo, susurró ella. Él asintió, somos más que su veneno. Salí al pasillo, oyendo fragmentos, planes de apelación, promesas de terapia. Rehabilitación, posible, pero irreversible, su rodilla la cojearía siempre, como mi alma. Carmen y yo nos casamos en primavera. Una ceremonia íntima en Sevilla, bajo naranjos en flor. Ella ahora caminó del brazo de Álvaro, su vestido blanco contrastando con el pasado oscuro. Prométeme no más secretos, le dije en la cama nupcial. Jazmín en el aire. Prometido. Pero el tuyo. El revólver. Lo destruí al día siguiente, en un herrero de Triana, el metal fundiéndose como culpas. El twist final llegó en el juicio. Verano de 2026. Ella, en silla de ruedas, testificó, no negando culpas, sino revelando el testamento oculto de padre un codicilo. Si sobreviven, compartan. La empresa es para los que perdonan. El tribunal jadeó, yo, petrificado. ¿Perdón, padre? El manipulador. Nos había forzado a esto para unirnos. Ella miró al jurado, lo traicioné porque me traicionaron. Pero Javier. Él reconstruyó lo que rompí. La sentencia fue leve, 10 años, con libertad condicional por buena conducta. Salí del juzgado. Lluvia fina lavando el aire. Álvaro me abrazó, ganamos. Hermano. ¿Ganamos? La venganza me dejó victorioso, pero vacío. Aprendí, el odio es una vid que estrangula al que la planta. Hoy, en las colinas de La Rioja, superviso la cosecha con manos firmes. El vino fluye, rico y complejo, como nuestras vidas. Ella sale en 5 años, la esperaremos, no con brazos abiertos, sino con cautela. Porque en España, la familia es tierra fértil y espinas. Yo, Javier Heredia impostor o no, he pagado el precio. Y en ese pago, encontré algo mejor, paz, frágil como una copa de cristal. Pero si alguna vez dudas, recuerda, la sangre no siempre miente. A veces, solo susurra verdades que duelen más que balas.